Mana, qué bueno que te estás mochando, humana. Pero yo tengo mucho miedo. Y ya tenía tiempo que no te veía. Acuérdate que me reconoces porque estoy bien flaco y mi oreja está mochada. Qué bueno que me estás sirviendo croquetitas. Móchense con mis perritos porque en la vida de los perritos que no tenemos casa y nacemos en las calles es muy dura la vida. Y casi nadie nos ofrece de comer ni nada. Y luego tenemos miedo, aunque se nos acerquen los humanos para alimentarnos. Nos da miedo. Móchense, móchense, por favor. Gracias, papillos.